sang ih kuloak wet, pwehn patohwanlahng irail tungoal kaping, pwehki kupwuramwahu en ihr me kin sansal rehn emenemen. Se kapinga ihr pwehki mour me pein komw ketin kolokolohng emenemen kiht. Se iangehr seiloakdo nan irair en pahr ehu me imwiseklahr, oh se pil iangehr konehdi ehu pahr kapw me sen pil seiloak. Maing at Kaun, se kapingkihong ihr tohtohn kapai kan me oaloiong mour wet a kak kehlail. Se kapingkihong ihr duwen sapwellimar koasoandi kan me kahluwadohng emenemen kiht lel kuloak. Se sohte pahn tokedi sang kapikapinga ihr pwe iei me pwung, pwe iei me konehng. At tungoal kaping rehmw pahn poatopoat, Maing Samat Koht Lapalap, pwehki kupwuramwahu en ihr me kin sansal rehn emenemen. At tungoal kaping pwehki sapwellimar koasoandi en rahnwet e tepdahr ni onopek, ni peko. A se peki kaweid en Ngehn Sarawi en ketin kahluwa kiht ni marain en rahnwet, ni at pahn ehupene nan sapwellimar koasoandi wet, a sen kaimwisekala ni popohl, onopek. Oh at tungoal ehupene rahnwet en kak mie wa, pwe sen kak en apwalihki sapwellimar seri kan me pein komw ketikihong kiht sen kak pwukoa. Se peki kaweid en ihr en kahluwa kiht nan doadoahk kan pahn wiawi rahnwet ko. Emenemen kiht en kak tungoal en popohl en ihr, oh sen kak en iang koamoandi nin duwen sapwellimar koasoandi me pein komw. Maing at Kaun Sohpw Lapalap, at tungoal kaping pahn kohwong komwi pwehki ansou, pwehki rahn, oh pwehki soangen kapai kan me pein ihr. A iei at tungoal sakaradahn kaping tohk sawas ni patohwan mwurin kidi sakarkihda ni lamalam kapai en Kaun at Sounkomour Sises Krais. Kalahngan en kupwur koaros. Kitail ahpwtehn kaimwisekala wiepen kapakap ehu rehn sapwellimamwail sounkaweid kan koaros. En kak sansalohng kupwuratail me wiepen kapakap wiawihda pwehn kak mweidohng seri kan ansou mwahu. Pwe ni ansou me kitail kin mahsanih kapakap, a seri kan kin masepwehk kapakap. A seri kan en kak perenki ni arail pil pahn koasoandiong kisin mehkot nan mwo, a mwo kin kaperen. Eri, seri kan en kak perenki kapakap. Nin duwen kawehwe me mie, e sohte anahne roiroi. Ahpw emen seri en kak koasoandi oh wia kaping, Maing Kaun, kalahngan en komwi pwehki me. A ni ansou me kitail kin mahsanih kitail pahn kapakap, seri kan pwon mwo wiahki mehkot kamasepwehki oh kapakap. Maing, me pil manokehla kitail, kumwail, e sohte anahne pil soang emen, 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 emen. Kak pil kiht mwomwen kereniong pahn pwehki ia kehko, oh pahn kaping pil dir, eri sohte anahne one by one, kak pil emen, uhd emen, eri pahn pil iok aramas me perenki ansou pak tohto, eri me kis mwahu, kak pil mwahu. Kalahngan. Mwein pasapeng me ngehi, e sohte sansal nan Pwuhk Sarawi sang wiepe. Uhdahn sansal nan Pwuhk Sarawi ansou me pwihno wia arail meirongo, a ngilen mwo. A dahme I patohwan nin kapwano, mehkot me men seri kan en kak perenki. Pwe ni ansou me kitail kin mahsanih kapakap, seri koaros kin masak kapakap. Nan mwomwohdiso en Kapihla me I patohwan emen serio kapakap, a pahn nda soh, I sehse kapakap, I sohte kak kapakap. Ahpw wiepe pwukat wiawihda pwe seri ko en kak perenki inengieng kapakap. Kaidehn seri en masak. Mie dahme masak. Kalahngan. Na, keieu ehu pahn owe, ne pil pahn patohwan nan ehu wiepen kapakap. Eri I pahn pekihda lih senior en Palikir. Kapakap mwahu, koarusie. I pahn patehngete wahu me tiengla mwohn pwehki ansou. I pil men pekihda pahn kupwuren koarusie me I pahn patohwan. Dahme I pahn patohwan ansou kiset, pil duwen kapakap. A I men pekihda ma mie peidek, a pahn mwurin kasukuhl, pwe de kin kareireila sapwellimatail ansou. Dahme kin wiewiawi nan training kei samwalahro, e kin mie kisin doaropwe kis, me I pahn kin ntingihdi ahi tungoal, oh pil pwurehng kesehdi patohwandiong loale. Eri, ni ansou me emenemen pahn patohda, a pahn pil patohwan pil ehu doaropwe. Pwe se diarada me doaropwe tohto kin luhwehdi. Eri dahme se men kapatahiong pahr wet, ma kak ekis oaritik sang rahn teio. Ma ngehi pahn ahi tungoal oh nempehn delepwohn oh mehn mwomwohdiso. Pwehki I kin kapakapki aramas kei me uhdahn sohte patohwan ma ia, ekei ansou I pil men pwarala ngehi kapakapehng kiht pereperenpene, pwe aht ehupene rehn Krais en kak momour oh kekeirda. Ahpw I pahn kapakap ni rot, eri ih me se men kapatahiong, pwe atail ehupene en kak lalaudla. Eri ntingihdi aht, mehn mwomwohdiso oh delepwohn nahn. Kalahngan. Ahi met. Eri ia pahn ansou mwahu, ia pahn kisin doaropwe. E pahn ansou mwahu ma mie break, mie kisin break a ih ansou mwahu en ntingda oh neknek. Doaropwe kan I pahn patohwandiong pohn tehpel men me wasa sehma kan mihmi. Kalahngan. Mwein e sansal dahme ni senior o kaskasalehiong. Wiepen kapakap me kitail kin wiewia me emen kin kilelehdi ah tungoal de mware patohwandiong nan doaropwe wah mwurin kalkaweida emen kin patohla pwukada ehu doaropwe pwehn kak ketikihda patohwanda oh wie kapakapki aramas men. Eri, ahn reio kin ahda, I men ie poakpoakiong nempehn delepwohn oh mehn mwomwohdiso. Oh ekei pak, e kin pilada karasepe, I pahn karasepe ketin kahpwal, ahpw wie kapakap, e sehse ihs me ketin kahpwal. Mehn mwomwohdiso patohsang, e sehse. A, en kak, eri, I poakpoak me mie, oh pil paliohsang, en kak sansal me pohn tehpelo, mwein ele, alkaweid kei me patohlahr nan pahr teio sohte soahng oh pil kin wiawi. Kileldiong mwaren irail akan me patohdo rahnwet, ma kumwail sign up sheet ieu de doaropwe ieu patohwan manaman en kak kilelehdi mware, mehn mwomwohdiso, pwehn pil kasalehda pweirdahn sapwellimatail ehupene ma, mwein ele pweirda de soh. Eri, kumwail kupwur kalahngan, mie tohn doaropwe ieu mwo, ma pil dirala kumwail mahsanih pwe, me dirala pahn kaunopada pil ehu tohn doaropwe pwehn kak kilelehdi pwehn kak sansal uwen tohtohn kitail akan me kin patohwan nan ehu ehu. Me pahn pohnese sapwellimatail Kaun en kak sierong kitail mehkot.